Tuatahi ake, kua whakarewahia ake te arotake e pā ana ki te tokomaha o ngā kaimahi ngahere e mate ana, e whara ana rānei ki te wāhi mahi. He mea whakarewa te arotake i Te Whanganui-ā-Tara me te aha, i roto i ngā marama 13 nei, 11 ngā kaimahi ngahere kua mate. Ka riro mā te rōpū arotake ētahi tūtohinga e whakarārangi ake, mei kore noa e tūpono ka haumaru ake ngā kaimahi ngahere. Nā, tuia ki tērā kaupapa e 80,000 tāra te whiu kua hoatu ki tētahi umanga poro rākau o Taranaki, whai muri iho i te matenga o tētahi o ā rātou kaimahi i te hingatanga o te rākau ki runga i a ia i tērā tau.